Телестуди психологи пулӑшӑвӗн служби ҫул ҫитменнисем валли ятарлӑ лаптӑк пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Чӑваш Енре ТОП ятпа ҫамрӑк ӑру валли пӗрремӗш центр уҫӑлчӗ. Ҫакнашкаллисем Раҫҫейри 12 регионта ӗҫлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Вӗсем пурте ҫӗршыв шайӗнчи конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Хутшӑнупа калаҫу лаптӑкӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти пултарулӑх центрӗнче вырнаҫнӑ. Медиа-центр ӗҫлесех те каяйман-ха. Унӑн ҫамрӑк корреспонденчӗсем вара хӑйсене камера умӗнче ирӗклӗ туяҫҫӗ. Профессионал шайӗнче ӗҫлемелли хатӗрсем те пур, вӗренес туртӑмӗ те пысӑк. Тӑххӑрмӗш класра ӑс пухакан Кирилл Самойлов Ҫӗнӗ Шупашкарти медиастудине тахҫантанпа аталантарать. Хулари Кванториумӑн социаллӑ тытӑмӗнчи страници валли видеороликсем ӳкерет, халӗ журналистикӑпа кӑсӑкланса кайнисене пулӑшать. Видео ҫырмалли лаптӑкпа тата техникӑпа кирлӗ пулсан хулари шкулсен медиастудийӗсене ҫӳрекенсем пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. Топ-центра ҫамрӑксене куҫа-куҫӑн курса калаҫма, хутшӑнма тунӑ. Ачасем хӑйсем те социаллӑ тытӑмра, телефонра ҫыру ҫӳретни йӑлӑхтарнине пытармаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ачасене психологӑн пулӑшӑвӗ те кирлӗ. Хӑш чухне ача килте ашшӗ-амӑшне хӑйӗн проблеми ҫинчен каласа парасшӑн мар. Хӑш чух шкулта та вӑл вӗрентекенсене каласа памасть. Кунта вӑл килсе хӑйӗнпе пӗртан ачасемпе пӗрле, кунти пулӑшакан аслӑсемпе, аслӑ ҫынсемпе пӗрле кирлӗ ыйтусем ҫине хурав илет. Хӑйне интересно япаласемпе ӗҫлеме пултарать, кӗнекесем вулама пултарать. Кунта пирӗн телестуди пур, кунта сӗтел ҫинче вылямалли тӗрлӗрен вӑйӑсем пур. Тепӗр чухне ҫул ҫитменнисене тӗрӗс ҫул кӑтартаканӗ, пурнӑҫри тӗллевне тупма пулӑшаканӗ ҫав тери ҫитмест. Центрта ҫакна та шута илнӗ, ӗҫе специалистсене явӑҫтарнӑ. Ҫак ачасемпе паллашнӑ хыҫҫӑн, вӗсемпе тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн мӗн куратпӑр-ха? Вӗсем ытларах хӑйсемпе калаҫнине юратаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене каласа парасшӑн. Хӑйсене илтни вӗсене савӑнтарать. Професси суйлассипе те пулӑшма хатӗр ҫамрӑксене хӑйне евӗрлӗ тест ачан туртӑмне, пултарулӑхне палӑртма май парать. Центр тӳлевсӗр, каҫхи тӑхӑр сехетчен ӗҫлет. Кӑмӑл тӑвакансене пурне те хапӑл кунта. Ҫӗнӗ лаптӑкпа паллаштарнӑ хыҫҫӑн шкул ачисем республика Пуҫлӑхне Олег Николаева ыйтусем пама пултарчӗҫ. Ҫакнашкал центрсем ытти муниципалитетсенче те уҫӑлассипе кӑсӑкланчӗҫ ҫамрӑксем. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫакна валли хальхи йышши библиотекӑсем юрӑхлӑ лаптӑк пулмаллине палӑртрӗ. Вырӑнта ӗҫе кирлӗ пек йӗркелесси ҫеҫ юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Дмитрий Макаров.